ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ Smart Money กันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราตั้งหัวข้อไว้ว่าสัญชาติที่2ผ่านการลงทุนบางคนฟังแล้วอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจนะคะวันนี้จะมาเจาะลึกกันเพิ่มเติมมากขึ้นให้รายละเอียดกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะการเติบโตของโลกใบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วนะคะหลายๆนักลงทุนเองค่ะก็มีการลงทุนออกไปยังต่างประเทศด้วยแต่ว่าเรื่องของผลประโยชน์ในการลงทุนต่างประเทศนอกจากจะเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะสามารถขอเป็นสัญชาติที่2ได้ด้วยแต่ต้องเน้นย้ำกันนิดนึงนะคะว่าวิธีการนี้สิ่งที่ควรทำนั่นคือต้องทำแบบถูกกฎหมายดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำทางเลือกที่ถูกต้องให้กันนะคะทางรายการได้รับเกียรติจากทั้ง2ท่านค่ะขออนุญาตแนะนำท่านแรกก่อนแล้วกันนะคะท่านแรกก็คือคุณบาสเตียนเทลแคทนะคะ Managing Partner of Harvey Law Group ค่ะและท่านที่2ค่ะคือคุณกิตติยานั่นเองเป็น Office Director จากทาง Harvey Law Group เช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทั้งสวัสดีค่ะคุณบาสเตียนแต่วันนี้ต้องขออนุญาตให้คุณกิตติยามาเป็นล่ามให้นิดนึงแล้วกันเนาะงั้นคำถามแรกเลยเนี่ยเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้นั่นคือเวลาที่เราจะพูดถึงการขอสัญชาติที่2เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรและทำไมเราควรจะต้องมีสัญชาติที่2กันด้วยคะ Okay, so can you give the definition of why people have to acquire for their second citizenship? Sure. First, thanks for having us with you today. Yeah. Investment immigration is a new concept in Thailand and in Southeast Asia in general, but it's pretty simple. What it means is you will become a citizen of a new country if you meet some conditions and if you make an eligible investment in this country. A couple of countries have this concept in the world. Around 10 attractive countries have a good passport or a good way of life that attract most of what we call high net worth individuals. People who have a wealth of at least $5 million assets. So the investment can be either a donation to the government, real estate investment into local properties. It can be as well an entrepreneurship program. That's pretty much in a nutshell what investment immigration is. Okay. ค่ะก็คือเป็นการลงทุนเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะสำหรับประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก10ประเทศแต่ซึ่งจริงแล้วมีเยอะกว่า10ประเทศนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ10ประเทศแล้วก็ด้วยการลงทุนเนี่ยจะมีทางเลือกในการลงทุนอยู่2อย่างก็คือการลงทุนด้วยการบริจาคให้กับประเทศนั้นๆนะคะหรือว่าการลงทุนใน property หรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพูดถึงการลงทุนเพื่อเราจะขอมีสัญชาติที่2เราก็ต้องอยากรู้ก่อนถูกไหมคะว่าผลประโยชน์จริงๆของการมีสัญชาติที่2ที่เราจะได้รับเนี่ยนอกเหนือไปจากเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของตัวนักลงทุนเองที่เขาจะไปลงทุนเนี่ยมันมีอะไรนอกเหนือจากนี้ด้วยไหมคะ Any other benefit beside the traveling visa free? Oh, sure. Well, becoming a citizen of a new country will give you the exact same rights as the existing citizens. And for most of those countries that we are talking about, that means the right to vote, the right to sometimes a free education or a cheaper education. Of course, in a good a country which has a good education standards, health. It gives you the right to enroll into the local social security and gives you all the health benefits, world-class health system, for instance, in Canada or in Europe, in France, for instance. The right to, especially takes a lot of sense here, the right to own land. In most of those countries in the world have the same restrictions as Thailand. As a foreigner, you're not able to buy land under your name. Either you need to set up a company or you need to lease it. Becoming a citizen of this country will allow you to own lands. As well, if you want to do business, all those restrictions against foreign investments will suddenly disappear, which give a lot of sense, especially when we see a lot of Thai companies and individuals investing overseas. That makes a real difference. ค่ะก็นอกเหนือจากการที่มีสัญชาติที่2เนี่ยเราจะได้เดินทางได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องขอวีซ่าก็จะมีเบเนฟิตตรงที่ว่าเราจะเปรียบเสมือนกับพลเมืองของประเทศนั้นๆเลย
เราก็ได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือนพลเมืองประเทศนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนะคะการส่งบุตรหลานเข้าเรียนซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นคนไทยนะคะส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราจะจ่ายค่าเล่าเรียนเป็นสำหรับ international student ซึ่งราคาจะค่อนข้างสูงมากทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่นู่นเป็นพลเมืองที่นู่นเราก็จะจ่ายในเรทของพลเมืองที่นู่นนะคะซึ่งก็จะถูกกว่าเยอะมากค่ะแล้วก็จะได้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างที่เราทราบอะค่ะ social security ก็เหมือนที่บ้านเราก็จะได้ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็คือผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ได้เรียกว่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยหรือแค่ในเอเชียเท่านั้นถูกไหมคะใช่ค่ะทุกคนสามารถมีสิทธิ์เลือกได้ใช่ค่ะแต่ว่าการเลือกของเราการไปในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการแนวทางการตรวจสอบจริงๆหรือวิธีการไปลงจริงเมื่อกี้บอกแล้วว่ามี2ทางถูกไหมคะก็คืออาจจะไปลงทุนกับตัวพันธบัตรรัฐบาลจริงๆก็มีบางตัวค่ะที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการบริจาคให้กับประเทศนั้นๆเหมือนอย่างบริจาคให้รัฐบาลแล้วเขาเอาไปสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะของประเทศนั้นๆค่ะหรือว่าจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วขอหันไปถามนะคุณบาสเตียนหน่อยละกันนะคะฝากหน่อยละกันว่าถ้าเกิดสมมติเราดูถึงเทรนด์ของคนในเอเชียณปัจจุบันตอนนี้ค่ะการที่จะขอเป็นสัญชาติที่2ส่วนใหญ่แล้วคนเอเชียเขามีลักษณะพฤติกรรมการขอแบบไหนกันบ้างคะขอไปเพื่ออะไรประเทศไหนเป็นที่ฮอตฮิตกันบ้างคะโอเคthe trend for Asian people in which country do they usually go for investment and in which option? Okay. Well, what we've seen over the last 4 to 5 years is Thai people investing a lot in Europe. So they are seeking the residency rights, so long-term visas into European countries. Not surprisingly, it's very difficult actually for Thai people to obtain like a visa to Schengen. I'm in touch with a lot of European consulates, and when I look at the rejection rates compared to US or Canada, Europe still have a high rejection rates for Thai people, which is hardly understandable. So our clients are massively looking into options to go to Europe whenever they have to for their business, attend meetings. Also because they also want to discover Europe. Also, lots of Thai people buy properties in London, so they want to have the chance to go whenever they want. Europe is great destinations for investments for Thai people. If I was to name a couple of countries where Thai people invest and obtain those residency or second citizenship, Portugal is a good option. It's not a well-known country yet in Thailand, but it's picking up. Of course, there is UK, London, Manchester, Dublin as well in Ireland. Ireland has as well an investment immigration program. And on top of it, you have Cyprus. Cyprus is an EU member. It has a much better image than 6 or 7 years ago when Cyprus was hit the financial crisis. Now the economy is booming, the property market is booming, tourist arrival are up, and Cyprus has probably the best, if not among the best, citizenship by investment program. It's expensive. It comes at a 2 million euros property investment, but you can become an EU citizen in 3 months. It's not a bad option. If you really consider spending and investing a lot of time in Europe, Cyprus is probably the best options. One of the other advantages is that Cyprus is the closest European country to Thailand. 3 months? 3 months processing time. โอเคค่ะค่ะเทรนด์ของคนไทยก็ตอนนี้ก็จะเป็นไปในทางประเทศในแถบยุโรปซะส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรตุเกสนะคะแล้วก็ไซปรัสโดยเฉพาะไซปรัสเนี่ยค่ะลงทุนแค่ประมาณ2 ล้านยูโรนะคะ3 เดือนเนี่ยได้เป็น citizenship แล้วค่ะซึ่งการที่เราไปแบบนี้มันดูเหมือนง่ายขึ้นกว่าเดิมมันดูเหมือนมันเปิดช่องทางให้เราทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าการที่จะไปให้ถูกนะคะยิงแต่ก็ยังกลัวเหมือนกันนะเวลามีคนมาตามแบบว่าเฮ้ยลองแบบนี้สิแบบนั้นสิแต่เราก็ยังไม่ชัวร์ทำไมเราถึงต้องไปใช้บริการของ Harvey Law Group ด้วยล่ะคะถ้าอย่างนั้นก็เราเป็นสำนักงานกฎหมายนะคะ
ก็ยังไงเราให้คำแนะนำที่ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ทางฮาวิลากรุ๊ปเนี่ยค่ะเราร่วมมือกับทางรัฐบาลของประเทศนั้นๆเลยทั้งหมดนี้นี่สามารถเดินเข้าไปถ้าสมมติอยากจะไปลงทุนต่างประเทศหรือมีแพลนว่าอยากจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ประเทศไหนบนโลกนี้ก็ลองมาปรึกษาของทาง HLG ได้เหมือนกันแต่ว่าการจะไปเนี่ยต้องขอถามอีกมุมนึงไว้เหมือนกันค่ะมันมีความเสี่ยงไหมคะกับตัวนักลงทุนที่จะไปลงทุนในต่างประเทศจริงๆเนี่ยค่ะ if the investor already invest offshore and what is the benefit when they should require for the second citizenship? Okay, as I mentioned earlier, if you are already investing, let's say in Germany, yes, or in US or Canada, those countries have laws governing investment by foreigners. So of course, if you now invest as a citizen, those laws do not apply anymore. So depending on the activity that you want to invest in and whether it's already regulated or bear restrictions for foreigners, considering becoming a citizen of this country to get rid of those restrictions is one key factor to keep in mind. Second is, if you invest in this country already, that's mostly because, well, you go there quite often, of course. So another thing is get rid of the visa thing, you know, simply because lots of European, especially European consulates, but also maybe Northern Americans, they give you a right to go, but only for the duration of your stay. Yes. So if you go for like 2 days, they will give you 3 days visa, and what should we do? And then you're good to reapply again next time you need to go. Or sometimes you just don't have time. Well, it's not true for Europe, but in some countries, the closest consulate is in Japan, is in Singapore, is in Hong Kong. So you need to go there or to send your passport for like 1 week, 2 weeks. What if you need to travel? It's not very convenient. Third is, it's back again to what matters the most for people, kids' education. We have a lot of clients, Thai clients, who have subsidiaries in Europe or Canada, for instance. And when you look at the difference of tuition fees that you pay, whether as international students or as a citizens, it's quite a big gap. So sometimes, you know, making an investment into those eligible programs and products will help you actually save money. I mean, it's hardly understandable, but we've done some very accurate calculations, especially in countries where education is free, or let's say if you want to send your kid to private school where there is a big gap between international student fee and residence or permanent residence fees. And you can save as much as, let's say, minimum 15 to 20,000 US dollars per year per kid. So if you are required to make an investment of, let's say, 300 or 500,000 US dollars and you have 2 kids, you are going to get a return on your investment on your kids' education very quickly. เยอะนะคะเยอะเลยล่ะใช่ก็ผลประโยชน์ที่นักลงทุนจะได้เลยก็คือข้อแรกอย่างบางทีเราไปลงทุนในประเทศอื่นๆเนี่ยค่ะเขาก็จะมีข้อจำกัดของนักลงทุนต่างประเทศทีนี้ถ้าเราขอสัญชาติที่2เป็นพลเมืองของประเทศนั้นเลยข้อจำกัดตรงนั้นก็จะหมดไปใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเพราะในเมื่อคุณไปลงทุนในประเทศนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้าประเทศนั้นใช่ไหมคะไปดูกิจการหน่อยนะคะใช่ค่ะแล้วทีนี้ถ้าจะต้องเดินทางไปก็ต้องขอวีซ่าแล้วการขอวีซ่าก็อย่างที่เราทราบใช้เวลานานเอกสารเยอะอย่างบางทีไม่มีสถานทูตในประเทศไทยเนี่ยต้องบินไปขอที่อื่นอีกใช่ค่ะตัวนี้เราก็สามารถหยิบพาสปอร์ตเล่มที่2ของเราแล้วก็ไปได้เลยค่ะแล้วก็ข้อที่3การศึกษาค่ะในเมื่อถ้าเราลงไปลงทุนที่ประเทศนั้นๆแล้วลูกหลานของเราถ้าอยากส่งไปเรียนที่นู่นเป็นพลเมืองที่นู่นแล้วจ่ายค่าเราเรียนเท่ากับพลเมืองที่นู่นเลยซึ่งเซฟไปเยอะมากๆจริงๆนะคะถ้าเทียบกับการลงทุนไปแล้วถ้าอย่างเรามีลูก2คนเนี่ยค่ะลงทุนไปจำนวนเท่านี้แล้วลองไปหักลบกบหนี้กับการที่เราเสียค่าเล่าเรียนของพลเมืองกับค่าเล่าเรียนของ international student ปุ๊บเราได้เงินคืนแล้วค่ะ If I may add something, you're not going to save on your kids' educations, but as well down the road you're going to get your money back. You know, those investments have some maturity. Well, depending where you go, but
Let's say, for instance, in the US, the investments usually is, well, if everything goes right, you can get your money back within 5 to 7 years. Canada, it can be, if you take the federal program, it can be after 5 years. So sometimes it's a bit better to pay now, to invest now, and then you're going to save and get your money back, than paying on your kids' education at the full price. Sure, you give a good education to your kids, but you pay the high price, and you never get that money back. yes แล้วแต่โปรแกรมนะคะว่ากี่ปีเขาจะคืนเงินที่เราลงทุนไปก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ ใช่ ด้วย ค่ะขึ้นอยู่ ซึ่งแต่ละ กับ ประเทศมันจะมีข้อจำกัดข้อกฎหมายที่มันแตกต่างกันถูกไหม ใช่ค่ะ ดังนั้น ถู ถ้าก เกิด ต้อง เราจะไปลงทุนเองไปศึกษาเองที่มันเสียเวลาเหมือนกันเนาะ ใช่ ก็ ค่ะ เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาให้ตัว HLG ช่วยดูแลให้ก็ได้ ใช่ค่ะแล้วบางประเทศนี่คือไม่สามารถยื่นเรื่องด้วยตัวเองได้นะคะต้องผ่าน Marketing Agency ของเขาที่ได้รับ Authorize เท่านั้น โอ้โหความนี้ขอคำถามสุดท้ายค่ะข้อเดียว ค่ะ มีความเสี่ยงไหมคะสรุปแล้ว Do you see any risk in invest to get the second citizenship? Yes, there are different factors. Some programs require an investment at risk. It's not because I want to have my clients take some risk, but because the law say that the investment cannot be guaranteed. So the risk is pure business. But I would say that's why there are benefits to hire a firm. We don't only, I mean, at HLG, we've been doing that for 25 years. We don't only checking the legal aspect of an investment that we offer clients. Because we have this experience, we are checking as well the business risk. And when we see our clients, we have the contracts, and we also have the capacity to tell our clients, this is the reason why maybe, I mean, hopefully not, but maybe you will not get your money back. Because in this industry, based on this project and based on the specific of this project, those are the identified risk. Okay, some programs are entrepreneurship programs, so it's up to you. You do, you manage the company, you run the show. But if you fail, that's because your money. Exactly. Some other investment are more secured. We have, for instance, investment into government bonds. So basically, it's really up to you to decide to find this, to choose these options, because you have confidence in the country to pay back its investors. I can tell you, maybe if you buy government bonds in Canada or France or some countries which are rated like AAA, or yes, you get your money back. Some other countries, I would tell you, maybe there's a risk because you don't know how this country's economy is going to evolve. But it's common sense, I would say. And my clients have a lot of common sense. One other factor is actually most of the investments are based on USD. So of course you don't know how the currency is going to evolve. Especially towards the Thai baht, there's a lot of up and down. The last is, well, if you invest into property markets, you again, but we try to circumvent that risk to the lowest possible by having our clients to invest where there is a less risk possible. But property is property, especially in Europe or developing markets. Yes. You can never really tell, but we work with real estate agents who work with a lot of ethics. Myself, I'm traveling a lot to Europe. I'm traveling a lot to those Caribbean countries that offer second citizenship. I work with local partners. We have office over there as well. And those people who've been working with us for the last 4 to 5 years, they know that I am dealing directly with the clients. And if I have my clients do bad investments, okay, those people in the Caribbean, in Europe, they'll be safe. But they know that client's going to come at me. And they will come with questions. And they will not be happy if I have made them a bad investment. So of course, they know that if I want to keep selling their products, well, their products better be good and at the right price.
So I spend a lot of time studying projects. I go to check them by myself, make my own opinion, and that's how and again, that's the benefit of hiring a law firm. We have, I think, a big ethic, and we need to act in our client's best interest, not only, just because we want to sell, but because I want clients happy. Because you know what? Happy clients always bring out new clients. Yes always brings new client Exactly ค่ะสรุปสั้นๆให้หน่อยได้ไหมคะคุณกิติยาค่ะก็เหมือนกันกับการลงทุนทำธุรกิจทั่วไปนะคะมันก็มักจะมีความเสี่ยงตามมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีนี้ในแต่ละออปชันเนี่ยค่ะความเสี่ยงก็จะต่างกันไปเพราะว่าจะเห็นว่ามีออปชันในการเลือกลงทุนค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นตัวตราสารพันธบัตรรัฐบาลของประเทศนั้นๆทีนี้ความเสี่ยงมันก็ขึ้นอยู่กับของนักลงทุนเองนี่แหละจะรับอะไรได้บ้างใช่ค่ะใช่หรือว่าการลงทุนใน property อย่างนี้ค่ะดังนั้นอย่างที่บอกไปแต่จริงๆถ้าเกิดให้ HLG ดูแลให้เนี่ยความเสี่ยงที่เราเคยมีมันก็จะถูกผ่อนลงไปเหมือนกันนะคะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างบางโปรแกรมเนี่ยค่ะเหมือนให้คุณไปลงทุนทำธุรกิจในประเทศนั้นๆทีนี้ทาง HLG เนี่ยค่ะเราก็จะดูไม่ว่าจะเป็นตัว business plan ให้หรือว่าตัวธุรกิจนั้นๆเองเราดูให้อยู่แล้วค่ะเหมือนว่าเป็นพาร์ทเนอร์ในเทลเชียวละใช่ค่ะวันนี้ก็อยู่กันไปยาวๆเลยได้เสร็จแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณทั้งสองท่านมาเลยค่ะ Thank you very much for joining with us Thanks for having us Thank you สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เวลาอาจจะแน่นๆนิดนึงนะคะแต่อยากให้กลับไปฟังกันดูดีๆค่ะอาจจะเป็นอีกทางเรื่องนึงที่น่าสนใจในเรื่องของการไปลงทุนต่างประเทศในเรื่องของการขอสัญชาติที่2ด้วยนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ